Halo teman, balik lagi bersama Rian, Gacita di channel Riga Kapel. Oke, tadi kami pulang kuliah habis beli sesuatu karena lapar. Kami beli apa? Yuk kita buka dulu. Ada apa nih? Ini ada dalamnya ada timun dan ada kobis. Kobis ya. Apa ya? Kita unboxing dulu ya ini. Sama. Unboxing. Ini sambel, Sambal apa? kayaknya sambel bawang. Kita buka ini apa nih? Kita buka ini apa ini? Enggak ini tuh deh. Enggak ini apa ini? Panas ini. Nah, minumnya es coklat. Ada banyak. Lengkap nih. Di luar panas. Ini minum dulu. Wih, apa itu, Beb? Jelasin apa? Ini ada terong crispy. Terong crispy, terus ada ayam crispy. Ya. Udah kayak diferensikan loh ini. Biasa. Terus ada telur dadar. Telur dadarnya kayaknya dikasih cabe deh. Cabe, Terus Beb. cabe. Apalah, Apa? tumpahkan aja. Satu lagi buka. Kalau sampai nih, jeng. Hasil pulang kuliah berburu apa itu, Beb? Satu lagi ayamnya. Sama apa? Ayam aja. Dua. Oh, ayamnya dua, ayam crispy. Telur dadar ya, Beb ya? Iya. Dikasih cabe, potongan cabe. Sama tirung crispy. Sama bawang tuh, Beb. Heeh, sama bawang. Baunya aja harum. Harum bawang. Oke. Terus Langsung semuanya. Mana sih? Lalapan gitu kan. Semuanya mantap. Sini bawang ini, saya sampahnya. Berdoa dulu kamu, aku udah berdoa. amin, amin. Coba dulu taruh. Enak, Sambalnya pedes ya? Coba ya. gurih, taruhnya gurih, crispy, dapat bumbunya pas, enak. Gimana rasa sambalnya, Beb? Kalau untuk sambal ya, kan aku pecinta sambal. Eh, kurang asin. Terus ini kayaknya sambal bawangnya ini dicampur sama cabai yang besar. Nggak kerasa sama sekali. Padahal baunya udah nyegerak. Bau pedes gitu ya? Bau Tapi masa nggak pedes? Tapi nggak pedes sama sekali. Coba dulu. Coba lah. Nggak kerasa pedesnya. Kalau bagiku ya, tapi nggak tahu kalau pedes. Nggak kerasa. Ya pedes sih. Kalau aku kan nggak suka pedes. Ayamnya enak. Pokoknya ayamnya enak, terongnya enak, gurih. Kalau sambalnya udah dijelasin tadi sama Kak kita. Gurihnya, bumbunya terasa sampai dalam ayamnya. Ini direbus dulu kan? Direbus dulu baru habis itu digoreng crispy. Saya yang pengen ini paketan nasi ayam ini nama warungnya Tenda Gaul, ada di Yogyakarta. Nanti alamat lengkapnya aku taruh di link deskripsi, jadi bisa baca dulu link deskripsinya. Warung Tenda Gaul, alamatnya dari situ. Rekomen. Ini ayamnya di crispy walaupun nggak crispy banget kayak di KFC atau di mana
dimana ya kayak olive gitu, nggak kayak gitu tapi tetap berasa gurihnya ya Bet ya. Telurnya enak. Enak. Pedas. Itu bukan cabai, loncang. Juga cabai. Enak banget ayamnya. Lembut. Digini aja Bang. Mecah dia. Bumbunya di dalam. Bumbu kuning. Nanti direbus dulu. Pakai kunyit. Ternyata kunyitnya banyak. Sampai kuningnya tuh kan? Iya. Kalau misalnya makan di sana pakai apa Bet? Nampah ya? Pakai nampah. Nanti Mas tahu gambarnya. Pakai nampah. Kalau kita pakai ini yang internasional. Ini yang modern. Modern lah. Kalau yang itu yang tradisional. Pedes. Maklum, kalau aku belas nggak doyan pedes. Kurang. Lain kalau sama Gajita. Gajita nih kalau pedes gue nomor 1. Kalau nggak pakai cabai tuh berasa kayak ada yang kurang. Berdua aja kenyang loh. Ini nasinya model lain nih. Dibikin agak lembek gitu. Kalau kayak nasi-nasi yang gurih gitu kan, itu nggak lembek, pasti kurang. Tapi ini kayaknya kenyang banget udah. Cocok buat teman-teman ini yang tanggal tua, pengen kenyang, murah. Tenda gaul solusinya. Ini aku mau makan telur lah. Kenapa? Nanti bimbitan. Oh, iya. Jangan ambil tulang lagi. Taruh aja. Aku kali enak kali ayamnya. Ayamnya enak kali. Kulitnya. Ayam. Itu. Ayam? Telur. Kalau gini ya sih karena Gajita nggak makan telur, kasihan. Kenapa nggak makan telur? Takut. Jelasin. Nggak usah. Apa? Itu bukan tema makan.